No dawaj, daj mi się, no. Witajcie z tej strony Miki1450 na kolejnym odcinku na moim kanale. To jest drugi odcinek z rangu Xenoverse. I co się pozmieniało? Miałam tej peruki. Dzisiaj, jaką obiecałem, będzie walka. Dobra. Po tym ostatnim odcinkiem wbiliście 3 łapki w górę i 4 subskrypcje, czego mnie najbardziej cieszy. Tylko, że pozostawił się po sobie komentarza. Chciałbym, żebyś pozostawiliście znaczy jakie łapki? Łapki to też, ale komentarza. I zrobimy tylko test ranksa, bo zbytnio bo nie wpisuje się walka, to tylko test ranksa będzie. Na razie nie mam głosu. Tak, nie mam głosu. Nie wiem, myślę, głupi. No teraz się będzie słuchać, ale to będzie test ranksa. No tylko, no. No co będzie innego robić? Jak mnie was nie lubicie, nie? Nie lubicie mnie. Dobra, lecimy. Oczywiście i skillshoty się pozmieniały, bo przeniechcąco usunąłem postać i nie chciało mi się skillshotów. Tak, dobra. No tak, myślę, że będzie fajnie. I wbijajcie na kanał mojego kolegi Melx13, bo niego to naprawdę dobry koleś. Na razie nie będzie Minecrafta, bo mi się coś zepsuło. Ale możecie od tego Melx13 zobaczyć Minecrafta, ale to mały odcinek, 5-minutowy. No chyba też są takie odcinki. No też mam chyba takie odcinki. Zaraz, czekaj, jeszcze nie naładuje się. O kurde, ty, wkurzyłeś mnie. No dawaj, daj mi się, no. No i dajemy. Już wygraliśmy. A wiecie co? Zrobimy jeszcze jedną walkę. Bo co? Ranga Z. Dobra. Będzie gadał pewnie. Ale nie chcę, żeby gadał. Nieważne. Mogę to? Tak można od razu, nie wiedziałam. Dobra, tylko sobie wezmę statystyki. Dobra. Może teraz skillshoty zmienić. A tam zmienię. Może na 100. No super 22. Nie, Super Saiyan 2. Co by tu jeszcze zrobić? Teraz sobie weźmiemy jeszcze. Nie wiem co to. Nie wiem. No to sobie może zmienię. No. I to sobie może zmienimy. Na Spin Bomb, no i będzie fajnie. I dobra. To zrobimy. No, będzie krótki odcinek. Bo będzie gadał. No tam dobra, nie chce mi się tam gadać. Nie chce mi się. Jak chcecie zobaczyć coś dzieje, to możecie zainstalować tą grę. Dobra, lecimy. Teraz walczymy
z Radicem. O kurde, udało mi się ten trik, najtrudniejszy trik. Fu. O, to, patrzę. Dobra. Super Saiyan. Szybkość. Mamy. Atak. Możemy spamić super Kamehameha. No mi się można spamić. Co to jest? Spamienie. Najlepsza rzecz w tej. Chodź, że to chyba najlepsze jest Klan Freezera i Saiyanin. No się teraz robimy Sprint Bomb na koniec, bo to dużo bardzo zadaje obrażeń. I Q. Kurde, nie udało mi się Q. O. Teraz on combo. I tak. I teraz jego Sprint Bomb. Q. No, mam cię walnąć. No, wkurzył mnie koleś. No i masz. No. Dostał. I dobra. I w ogóle przepraszam was za tamto. Zrozumiałem, że włączyło mi się nagrywanie, ale dobra, to tak się nie stanie. Dobra, to sobie już obejrzymy. Dobra, to już nie będzie ważne. Oj, zgnęli, bajek. No. Dobra. Tylko sypię sobie. Dobra, tylko sobie statystyki rozmienimy. Chyba takie. Jeśli się przydadzą. Wam się filmik spodobał. Nie pamiętajcie o łapce w górę oraz komentarzu i subskrypcji. I widzimy się następnym razem. Cześć!